Жыйылмагъаныбызны маънасы, бизин собраниябыз бугюн шу общинаны ачылынгъан, бизин общинабыз бар, аты да, названиясы да Уллу Къазаныш деп айтыла. Бугюн гьали токъташдыкъ шунда кабинетни, гележекде суббота гюнлер, Аллагь буюрса, гьали навстречу барды Изамутдин агъай да, даже къырыйыбызда болуп ишлермен деп айтды. О затлагъа бугюн токъташдыкъ, гьар суббота гюн, Аллагь буюрса, шунда гележекде ишлеме сюебиз. Кабинет ишленгенни сюебиз. Шунда принимать этежекбиз оьзюбюзню членлерибизни, Аллагь буюрса, общинаны. Оьзюбюзню къурумубуз, булай алгъанда, бизин къурулгъан советибиз, шу совет булан биз гьали гележекде шу бизин общинаны, Аллагь буюрса, газети де болажакъ, типография булан да сёйленген. Шу газетни де ачма къастыбыз бар, Аллагь буюрса. И бир дагъы, бир дагъы яхшы бу вопрослар бар, шу территориально соседский община деп ачылды аты. Шу биз дазуларыбызны бугюн мекенли токъташмагъа, оьзюбюзню дазуларыбызны мекенли билмеге сюебиз. Бу гьакъда, Аллагь буюрса, гележекде Къазаныш жамиятда ишлеп, колхоз да болсун, базар, бизин фермерлерибиз болсун, болагъан адамлар къуршалып ишлемеге къастыбыз бар, Аллагь буюрса. Шуну Аллагь пайдалы этсин бугюн жыйылгъаныбызда, гележекде де гьали шунда гьар суббота билсин, билеген адамлагъа да айтыгъыз. Ачгъанбыз шуну, ачды бизге. Гелигиз, ишлегиз, болагъан кёмекни этербиз деп айтды. Айтыгъыз. Община деп оьзю къурулушу шуну аты да яхшы, община. Дюр. Жамият бир болайыкъ деген зат муна. Бу топуракъ булан севдюге этейик, олай этейик деген масъала ёкъ. Топурагъыбызны дазулары салып, границалары салып, бир болайыкъ деген, халкъ пайдасын гёрейик деген политика. Шу биз этме сюеген иш, конечно, кёп адамлар бар, юреклерден, может, тюз тюгюлдюр, юреклеринде башгъача ойлашадыр. Гёре, бирев де ойлашмасын, ярай буса, гелсин, шу кабинет ачылып болажакъ. Сорама сюеген соравун, муна, с 11 каждую субботу гелсин, сорама сюеген затны да сорар, алына китапларыбыз да болур, законлар да болур, охусун, билсин. Биз этме сюеген ишлени ичибизге гирип, бизин ма къабургъабызда бир болуп, бир болуп, айланып, шо билсин не гьалда биз гележекде иш гёрме сюебиз. Шону гёрежек, Аллагь буюрса, бар да. Биревден де яшыртагъан ерибиз де, наоборот, объединить хотим. Бетавул болсун, Темиравул болсун, барын да бир этип, Аллагь буюрса, гележекде ишлеме сюебиз. Барыбыз да къуршалып. Шо маънада ачылынгъан шу общинабыз. Община янгыз Къазанышда тюгюл, бары да юртларда булай халкъ шулай гётерилген, оьзлени топуракълары саялыгъа разграничение этме сюе. И союзу да бар бу общинаны. Шо бары да общиналар гирип, бирлик болуп, шулай союз да этген. Бир-бирине тарыкъ болса, кёмек де этежек, Аллагь буюрса. Бизин къастыбыз, бизин Къазанышны общинаны къасты да биринчи очередь шу топуракъларыбызны шу разграничение, шу дазуларын билме. Сонг шулай общинагъа гирип, общинагъа да шо топуракъларыбызны да, шо къотанларыбызны да барына халкъ саялыгъа пайдасы учун юрютмеге. Иш шо да халкъны бары да бирикдирмеге этилинеген затлар юртда. Юртдагъы ёлланы, сувланы, бары да затланы шолагъа кёмек этмек учун этилинген община шу. Биз этегенибиз шу гелеген бизин поколениябыз саялы, в принципе. Биз не гёребиз? Биз къолуна шоланы савутну къоймайыкъ, башгъа яман затны къоймай, арив кюйдегилей. Гележекде муна бизин дазуларыбыз, шу дазуларыбызны дальше сакълагъыз деп айтып, къолуна кагъызланы тутдуруп гетмеге мурадыбыз бар. Шолагъа, Аллагь буюрса. Шу бизин гележек поколениябыз саялы шу этилинген иш. Бугюн гючюбюз бар тура ишлейик. Ярай буса, салып юрегибизге тюзлюгюнде ишлейик. Сав болугъуз. Аллагь ишлеригизни сюйсюн.